Ngomsebenzi oqhutywa luthando nothathe iminyaka ema-35 ukuwuqokelela. Le ngqokelela nexabisa ngaphaya kwezigidi ezi-5 zeerandi ngumsebenzi weentsimbi zesiNdebele ezimalunga nama-500,000. Kulowo uqokeleleyo ke ibiyihambo yakhe le. I literally went knocking on people's doors. I would see a beautifully painted Ndebele house and stop and walk up to the door and knock on the door and try and talk to the lady and just be totally in awe of the magnificence. The colours, the combinations are just so brilliant. Ukuchongwa kwemibala nendlela ekuthungwe ngayo ezi ntsimbi kuko okwenza ukuba le ngqokelela ibe liqhayiya lwenkcubeko. Iintsimbi ezenziwe ngesandla zisusela kwiminyaka elikhulu edluleyo, ukanti isigqumathelo somtshakazi esi susuka kunyaka ka-1860. Ukanti ukwenza ingubo eyenziwe kusetyenziswa iintsimbi ezingaphaya kwesigidi kungathabatha unyaka ukuyigqiba inye. If you start on the one corner and work all the way across, the fact that the lady has been able to bead with such balance and such use of colours is unprecedented anywhere else in the whole world. There's no tribe that can do such magnificent beadwork on such a huge scale. Kule ngqokelela ke kuquka nezabantwana. UBall uthina njengokuba iminyaka ihamba ufuna ukwabelana noluntu ngovuyo lwakhe ngale ngqokelela. Unethemba lokuba iya kuthengiselwa umntu oya kuthakazelela ukugcina le nxalenye yembali. NguSikelelwa Geya, eRhawutini.